bai se ang samung khaio. Ani babu bwswk ano bini bwsajwkni ba ani bagwi hamya bo. Bui bai musukjakmani, bui bai yak narwkjak wngmani rok. Jotono ani babu nugwi bolok hogwi bo tei totara o bo abo hai wngmani. Abo bo kosto twtwino ani bagwi babu chinta nanglangwi. Aphuru bo, "Oh, somisa nung sio, somisa nung sio," hwnwi babu bolok hogwi chinta nangjagwi tongo. Agi sori hamya phuru bo. Jang sai manjak, aswk nini mano ba musuk tongbai khe bwle, nesujak tongbai khe bwle. Bini rang le bwswk bo mano. Aphuru pansan babu sori hamya twtwi ani bagwi prochonto chinta nanglang kha bo. Abo ang bwswk dukho nang ang tai. A borok rokno ang tai ani thwi ang je kwthang tongsak tai maaf khaiya. Tai ang bongni nokhla o sadi tere din bo ani yapri thangla. Ang to swblai bo, ang swblai bo sable. Ang tai thangya. Obo hai hamya rokno ang bwkha kha tikha tikha no soi. Ani bagwi nwng musumani kok ano peplai saka ble. Chini bwkha oporat khaikha. Ang tai nokhla phano kaiglak hinwi ang khorang kotor kheno chiri khogwi sao. O swkango ba ang chiri khogwi no kok sao. Ani dara no chwngno goniya. Ani dara mai mui khitari rikha jolijakmani. Ani babu thwimani ang tini Rimis kwthar di bono se mai ma siya ko sapung mai cha siya chai thong tini nwng dorok per per wngnai. Hor o swkang slai hor wngmani tei di borok bo abo hai hino hwnkhe se horok tisang hwnkhe bo bokhorok bo bwswk tong phalajak sini bwle hai se chai ning yani sori kulijak tong tini. Hwnkhe abono ang bo ang hinkha ta ang hima sa phuru ta hwnba nwng hai o tei kuni hamya hamya no nukjak phuru khai tebo se action wng khai ta oro jukti tongnai bo tongo tei kuni musunai musunai jukti tongo aphuru khai tebo action manjago tang phaikha sai man. Aphuru khai hinkha, "No, nwng hai bwrwi no kiriya. O daikongo twlangwi no khoi bwtharna po. Ang lai, ang bo je, ang to thikno lasimani tongo. Ang bo je jaga si bo pap khainai se kosi sai tongo. Wngkha ang tamno ang mo sana lasina sina, lasi sina ba. Abo to okorani arongso naidi, ang tabukno saka kok. Mo je tabuk khe tai je ati ang thani je ang hamya bo borok ano musuk tini kwrwngjak tong, ang jotono sini narwkjak. Tai ang, tai okra hinbo main khaigwlak. Aboni bagwi no nwng okra phano nangmai mung khujaknai. Ano je video nuk tongkha hinkhe sabai di. Ang ati borok rokno siniwi se ang nokhla kasaiya na bwle. Amtwi borok rokni nokhla ang kasaiya bwle. Abo hai wngnai rokni aro ang. Tai je ani o video je nuk tongnai, je sinai nuknai, hwnkhe je ani bagwi norok kisa, norok ani bagwi kisa o para o ang tongmani belai khe busu saka tongma hai belai kheno tekto wngkha. Tini uswkang miya uswkangni horo wngkha bwle, tabuk bo somoyo sabo wngphaino kunthi kwrwi, bo waisa khe bo waisa, bo waisa khe bo waisa chwngno pap khaipaio. Hwnkhe aboni bagwino ano taikumni, taikumni rok to khwnai tongo, oro jesphano chongjak borok tongthu, amorok ek se tongnai ya khai.